haino hai bihikno sogwi bwtharna naimani koktwma kasawi phaiphikha. Kerosene luwi sak baithangni bihikno hor phwnangwi bwtharna naikha Abhijit Munda mungwi khoroksa borok. Patimung kwrak salni hor kuthugo Mohanpur Kalachora cha bagan amchaigo. Swrang salni phungo Abhijitno romkha Sidai thanani police. O patimung Sidai thanani OC Jayanta Malakar sakha. Kwrak salni horo amchaini lukurokni koktwma rohorma bai Kalachora cha bagan amchaini khoroksa hamjwk Sunita Mundano sago hor nangjak lukurokno nugwi mankha. Abo tahai hwnwino samani o amchaini lukurokni police rokno. Aboni yagulo bono GB sakham nogo tobwi phaijakha. Kok swngmungo saimankha bihik Sunitano kha mithikjagwi bwsai Abhijit. Abotwi kha mithikjakma bai bihikno sago kerosene riwi horo sokha bwsai Abhijit Sunitano. Sunitani bupha Sidai thanao Abhijit Mundano kebengwi kaisa mamla khlaikha. গতকাল রাত্রেবেলা 10টার পরে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে আমাদের সিদাই থানাধীন যে কালাছড়া চা বাগান রয়েছে, সেই কালাছড়া চা বাগানের একজন শ্রমিক, যার নাম হচ্ছে অভিজিৎ মুন্ডা, সবাই ওকে বিশ্বজিৎ বলে জানে। তো বিশ্বজিৎ সে তার স্ত্রীর শরীরে আগুন দেয়। তো after getting this information, আমাদের থানার স্টাফ ঘটনাস্থলে যায় এবং যাওয়ার পর around 90% burn injury সহ ভদ্রমহিলাকে তার বাড়িতে পায় এবং অ্যাম্বুলেন্সের সহায়তায় তাকে জিবি হসপিটালে রেফার করা হয় অত্যন্ত ক্রিটিক্যাল কন্ডিশনে।